Belaino Kirimasincha tei wana jangnai Koktuma Hayungni lukurungni Bagwi. Hatingo sakao gurugui tongkha 27,000 kimini slai phano kodoke chin no sakao rocket hormani bokocho abo 100 feet Kolok tei 21 ton hilik manui. Oro satai klayo thangnai 29th April lo chin long march 5 bi mungui rocket nokho sakao hormani space center samnani bagui. O rocket choikeno nokho sakao mani tunsawi rohori mankha phiaba a rocket ni bokocho khaksa khamui pekhagui thangka. Hani bai o bokocho no teisa Hatingo kifuli tubi malia. Abo bai a hilik mani tabo haino bini musung tuikhe nokho sakao kitingui berai tongkha. Tabuk boroba phai klai phaino wana laijak Hayungni lukurok. Nasa a mani no kachumui nai tongo tei sawi mankha tei sanai satamni bisingono asomsa hawo klai phai mano afrotam ungno wanajak soi silam kringrok.